matopoti madosatta martangi yang mahita. Ali amanami jala di batanami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saliling na do asini roham say marparmua ti maroham di harjaton nami jala say unang be ingot akka dosa nami ay jot do hami mardosa marado poko jala jot usungguli hami rimasmu marhite sian pangalosan nami di hatam. Ali Tuhan Jehova, say unang pengot-ingot pangalosan nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, o ali Tuhan debata hatuan nami, palua mahami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-bagan debata taringot Tuhan sisan ni dosa. Songodod dohatan ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akana loja jalana sorat, upasonak pehamu, buat tamu maagwaku tuhamu, guruan hamu masyanahu, ay nalabok dohahu, jalana seret marroha, asadapotan hasonangat tod dimuna, ay labok doagwaku, jalan yang dohot nahuwa porsaton, hasangapom madidebatana di gijang. Amen. Kor ina Kamis. Duksidungan no dulu timna.
What? Yeah.
tahun saya ayat 1 ayat 2. Aku surat di si Yohanes mendapat tentang kemuliaan Asia. Aslirohan manian untuk kami sedang mengemudi. Dan memuliakan jalan naik roh. Dan siapa ditutup di nadia rupa di alam sana. Nasihat Yesus Kristus sebenarnya jadi jodoh kita dari orang dalam timur di debatan amanai ibana masa mabuk atau pun bisa diterima. Amin. Aku berbulan jalan sunnah minta Tuhan debatan main debatan mengatur dia naik roi sikong seruna idosa bertua mahalan kami menata debatan jalan mengucapkan amin. Silakan. Desa.
Tahatidakon maha porsiyaw tay, songon na nihatidakon ni dongatta sa porsiyaw di sadok portibion, ra mahitamando. Aw porsiya di debata Jehova, ido ama parpuguna suatu dosan, na tumopalangit doho tano. Aw porsiya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, iman na tinubuan ni si Maria, na gabi-gabi asyat di porbadia, andora sohabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus, na mati tarpajal lo ibana di hao pinarsilang, na tuwa tuban wa toru mengkanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul di siamun debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani, di simay bana pay mamula sugot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Aw porsia di porbadia, jala adoksa da huria atau halak Kristen akan abadia, dohot jalan dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugot dohot jalan Tuhan na sudah. Amin. Kor parupuan.
Salam. Selamat hari Minggu, mari kita sudah. Tikting nomor ragam. Kami Paralado Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dot ulang tahun Parsaripio Turwas nama ulang tahun di tanggal 27 April 2025. Bui Taida Marhite in fokus Garejata saya dilihat di Batama Gajang di umur Hai Paso dot Akalas Nirwa Hatani di Batu itu nama ulang tahun. Dialomon rohani jauh bado tahe akan nama kabiari bana akan nama kulakon asini rohana. Napatuluon pilihan 2A, 2B. Minggu sadarion papungu pilihan 2A, 2B dohita tu haporluan pembangunan huriata dot sentralisasi. Hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 nanengro papungu pilihan 2A, 2B dohita tu haporluan ni diakoni sosial huria dot sentralisasi. Papaton ruas naneng marbagas. Neng majalo pamasu-masuon perbagasama panguli Peter Henra Christian Paranginangin AMD anak ni Amata Indra Paranginangin tubuh ni Inata Vero Nita Boru Tambunan alamat Jalan Turi 2 nomor 19 strip 23 Medan Wik Jericho HKBP Immanuel Resort Immanuel dot Orwana Fiona Tiurmida Boru Tambunan ST, Boru Niamata, Darwan Freddy Tambunan, Tubuh Inata Ria, Dormauli Boru Nabitupulu, alamat Batu Haji, Huria HKBP Sekupang Resort Sekupang. Sakap pemas-masuan di hari Jumat 2 Mei 2025 di Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik 10 Medan Aceh. Masuk pukul 8 WIB. Tatangnya komah asa mardalan sakap pamasu-masuan di keluarga Paranginangin. Nomor 5 ruas Natabah Mabuka Sadarion tanggal 27 April 2025 nunga gabe ruas ni Uriata Ima Hata Parsaulian Borusinaga na Borusyagian Narosian HKBP Melati Resort Seksama Distrik 10 Medan Aceh. Nasida tinggal di Jalan Sevilla Wik Bethlehem. Selamat datang Turwas Nabaru. Panopon Tamuni Huria Tuminggu 4 Mei 2025 Rodo Tamuni Huriata Ima Punguan Korama HKBP Laudendang Resort Tegal Rejo Distrik Medan Utara. Lao Marminggu, Patu Begeon Ende Puji-Pujian, Kordot Penggalangan Dana di Parmingguon, Manugot Dot Arian. Nomor 7, Dewan Marturia, Seksi Musik. Perekrutan untuk tim musik antara lain untuk pemain musik keyboard, drum, bass, suling, kecapi, masih terbuka bagi saudara-saudara kami, anak-anak jemaat HKBP Immanuel yang memiliki talenta dalam bermusik agar dapat bergabung menjadi tim musik dalam pelayanan di tengah-tengah gereja. Untuk informasi selengkapnya dapat menghubungi pengurus seksi musik gereja kita. Seksi multimedia diminta dengan sangat kepada semua ruas HKBP Immanuel mengharapkan dukungan kepada tim multimedia dengan memberikan like dan subscribe pada channel YouTube Gereja HKBP Immanuel. Karena sampai saat ini belum ada perkembangan
Resort Immanuel atas dukungannya. Kami anak-anak kita multimedia mengucapkan terima kasih. Yang kedelapan, Pascaraya. Kegiatan Pascaraya HKBP Minggu Sadarion tanggal 27 Maret 2025. Mamuka pukul 15 Maringanan di Gedung Serbaguna Pemprovsu Medan. Di Patupa HKBP do Pascaraya HKBP Nani Ulon Eborus Sekjen do 3 Kadep. Utusan Sian Uriata 150 alak. Ima Sian Ina Kamis, Ina Hana, Ina Maria, Ina Kana, Ina Galilea, Ina Nazaret, Ina Betania, Ina Bethesda, Ina Jericho, RN HKBP, Ama Jericho, Ama Emmanuel, Dot Paraladu, Pinang Mingidoma, Asa Tadoti Pascarayaon, Asa Arga Huriata HKBP di Sumatera Utara on, Domutu Hita Naneng Madoti Uloni, di Patupa Huriata do Transportasi, Borhat pukul 13.30 WIB Sian Gareja. Yang kesembilan, acara Partangangan Week, Boy Matabereng sendiri. Yang 10, Inganan Partangangan Week. Yang 11, Torop ni Ruas Namando ti Partangan Week, Boy Matabereng di Warta Jemaat. Nasa Pultul Torop Naro. Yang ke-16, jadwal pelayanan dari Minggu, Boy Matabereng di Wartata. Yang ke-17, petugas Kortu Minggu Naro, dapat kita lihat di warta kita. 2 Romawi, Tikting Parhepengon. 1, keuangan sentralisasi, non-sentralisasi, diakoni sosial huria, keuangan pembangunan, laporan keuangan tanggal 20 sampai 28 April 2025. Pilihan pertanggangan, pilihan kategorial, pilihan di partupulon, pamasuk-masuan, pilihan syukuran, pilihan bulanan, tok-tok ribe pembangunan, perpuluhan hamuliation, pilihan kasual, diaka laporan naso masuk dope di Tikting Sadarion, tu hari Minggu naneng Roma di Tiktikon, mauliate matu sudi ruas dot paraladu, naung pasaton pilihan pertanggangan, pilihan kategorial, pilihan di ulaun pertupulun, pamasuk-masuan pilihan kasual, syukuran, pilihan bulanan tahun, pilihan tu diakoni sosial, pilihan tu pembangunan perpuluhan, hamuliaton partisipasi tu aka ulaun huriata, lam ditabatu atama pasu-pasu dihita salu. Nah, yang ke-1A, lampiran keuangan sentralisasi dapat kita lihat di warta jemaat kita masing-masing. 5 warta tu hita sadarion, mau lihat Horas. Mari dihita. Oh
Maratang yang mahita. Pungu dohami Tuhan, pinapungu niasi ni roham, di bagasa kolong dohot las ni roha, mardame sonak kami marsobba tujolomi, ala naung hujalo hami, asi ni roham marhite pasu-pasum, na hujalo hami siganu pari. Mauliate di sobahon hami na pungon, di jalo hami Tuhan. Jalan naing jalon nami mahatam, ukap maroha pikiran nami, asa terpasiat tami hatami, sulu-sulu jalabo hal nami, diganup parngoluon nahu dalani hami. Sesa sudi dosa nami Tuhan, parbadiai hami, patau hami parjabar di hangoluan na pinarademi, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amanginang. Hatani tu hatta di mingguta sadarion ima sian Yesaya 55 ayat sada 15. Hujaha dihita takasma tapai hutihut di bagasan rohatta songonoma didok. Tikting madokon marsaulihon asini rohani dewata. Oh sude hamu akka nama uas, Roma hamu tuaikon, jala hamu akka nasomar hepeng, Roma hamu manuhor, mamonggoli dohot mangaton, say Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Bahasa tung madasing hepeng hamu, tu nasotau hangoluhonoton, jala nani omomuna, tu horni nasotau pasonang hamu. Saitangi hokamu maau, asa panganon muna natabui, jala busuran rohamuna di tabo-tabo. Tare hokamu ma pinggol muna, jala roma hamu tuau, tangi hokamu ma asa mangolu todimunai. Jadi bahenok kuma tuhamu badan saliling nililing na ima badan parasian nasitongi tu sidapit naso tu pamuba idama sitidangi tu akabangso ibana hulehon bahen partogi dohot silehon patik tuaka bangso. Idama bangso naso tinadamhian ikon jowo mudado. Jala bangso naso tumadaho Roma naho piho alani Jehovah dewatam dohot alani nabadia ni Israel ainunga marmulia ho diwahen ido sahana hobar naung adong dia carata topik mingguta ima tangi hokamuma asa mangolu hamu asa mangolu nang todimuna. Dengarlah supaya kamu hidup. Kebutuhan mendasar di bagasan ngolutaon na ta dalani ima makan minum, ima nanidok na diturpuhon, Roma hamu nama uas male, jala rade doi di dewata. Ta putih sian na parjolo didok dison hamu na somar hepeng, Roma hamu dang pola manuhor. Manang gratis. Namar lapatan mual ni kebutuhatta di bagasan ngoluon ima sian dewata. Dua hal kebutuhatta ima kebutuhan spiritual dohot kebutuhan jasmani. Jojodoh hita di parngoluonon dang taboto dia
kebutuhan manang na terbaik di hita. Alana olo do hita nangpe dang adong hepekta contohna kita mengutamakan memberi barang-barang yang termahal. Tapi kebutuhan makan dan minum untuk anak terlantar. Manang olo do hita tidak memikirkan kebutuhan makan minum jasmani kita untuk sehat. Tapi penampilan mahal-mahal dari pakaian, dari mungkin HP termahal atau tas atau pakaian dan lain-lainnya itu. Itu adalah hasrat atau nafsu yang memenuhi hanya keinginan kita, tetapi bukan kebutuhan kita. Songoni kebutuhan nang ditongan di keluarga seorang ibu. Dan dibereng kebutuhan anaknya pendidikan. Alai dan diparohahon atau tidak dipenuhi. Dia hanya mungkin berpoya-poya atau mencari tempat hiburan atau melampiaskan keinginannya atau hasratnya. Jadi ima nasota sadari tidak memahami dan tidak memenuhi kebutuhan mendasar di dalam hidup kita, yaitu mangaradoti manang manarihon kebutuhan na rikot tu ngeluta na rikot tu jasmanita. Alai nang dohonon diturpuhon kebutuhan utama dan holan kebutuhan jasmani, alai kebutuhan utama ima spiritual. Odo jujut nalanggus sita. Kita tidak perhatian dengan kebutuhan spiritual kita. Alanido ditogi hok kita marhite hatani dewata. Romahamu nama uas male. Tudos songon bangso Israel. Na diadopan di si Jesaya. Tongon bagian Jesaya 55 on. Ima situasi bangso Israel. Na terjajah manang terbuang di Babel. Ada 3 zaman diadopi bangsoi di suraton si Jesaya ima parjolo di hatahon hatani dewata tu bangsoi adorak so terbuang nasida. Ima na di bagasa dosa molo tidak dati mangulahod dosa bolong mana sida jala terbuang uhumon ni dewata. Ima zaman sebelum terbuang. Jala turpohon ima dong dihabuangan. Jala dipakilalan ni bangsoi di tiki habuangan. Nasida nungga tung harsang manang degradasi iman ninda haus. Atau kering di dalam perjumpaannya dengan Tuhan. Dan tarhata hobbe. Jala songonido nang memang mangat donasida dingolu pardagingon manang jasmani alai hasil nina niula nasida dang boy sepenuhnya mereka nikmati dan mereka tidak bebas mensyukurinya dan beribadah. Jadi di dua hali kebutuhan jasmani jala kebutuhan spiritual nasida di bagasan zaman diturpuhon nungatung mauas manang nunga gersang ibarat di padang gurun mengalami kegersangan songoni. Alani ditogi homma dengarlah ninna asa mangolu tod dimunai ninna asa mangolu hamu jalab terpenuhi sudah kebutuhan muna ninna lului hamuma tangi hokamuma jalo hamuma lului hamuma i di debata ninna si Jesaya tu bangsoi pengharapan nasida nungga pupus dan mungkin nasida malua sian pembuangan ni alai saati pergantian ni
kekuatan di Babel sudah mulai melemah. Roma kekuatan di Persia merhite Raja Kores. Adong ma pengharapan nasida bahwa Raja Kores atau Raja Persia paluahon nasida. Jala pakion ni dewata nasida paluahon bangsoi sian Babel. Alani berharap jala memiliki pengharapan pada nasida adong dalan bainon di dewata paluahon nasida. Hamuaka amang inanami nakin hudok tudos dosongon nasida hita bahwa dang tapahami jala dang talului kebutuhan mendasar kita ala olodo kebutuhan ni spiritual manang partodiotai dang mangolu todita manang roha pikirata dang terhubung hita tu dewata jala dang mangolu rohatta tu parsaoran tu dewata dang mangolu parediotta dang mangolu nang rohatta mangula ulahon nadinggan dang mangolu rohatta mangatusi hata ni dewata sedangkan dang mangolu rohatta mangatusi ngolutta siganupari membedakan kebutuhatta ipe maoldo songon nahudokon nakin jodoh hita lebih hidup memenuhkan kepuasan hasrat kita atau kebutuhan yang mungkin untuk dipandang orang kita supaya lebih hebat, supaya kita yang tampil, supaya kita juga berbeda dari yang lain. Itu kebutuhan dari penampilan kita. Tetapi tubuh kita ini rapuh, tidak sehat, dan tubuh atau partodiotaon dan sehat. Pergaulan kita juga tidak sehat, pemikiran kita juga tidak sehat, dan juga gaya hidup kita juga tidak sehat, dan cara-cara pergaulan kita juga tidak sehat. Kenapa? Karena kita tidak paham untuk menerima atau melaksanakan, memenuhkan kebutuhan mendasar ima spiritual ta. Oma nagabe pergumulan nabalga dihita marhite hatana dihita Roma hamu songon jauh-jauh nang tu bangsoi natongon nasida nunga tung dau jala nunga mawas jala nunga tung harsang nasida di partodion nang di kebutuhan jasmani didok dewata Roma hamu jupang muna hanguluan ni todimuna diaudo ninna dewata Roma hamu na mawas male Roma hamu akan agele Roma hamu naso uboto manang dia taringot tu ngulumuna marsiajar sian habisuhon ainunga dilehod dewata tu hita akal roha pikiran alai bohado hita marsiajar dohot tumangihon jalatangi sian hatani dewata hamua amanginang jadi molo didok dison gabaran ni akka anggur dohot akka nasopola tu horon dang marhepeng dohot ima nama madok kelimpahan itu ada pada Tuhan. Apa yang kita butuhkan ada pada Tuhan. Itu kita minta dan kita terima dari Tuhan. Alani di bagasan napatuluhon di zaman ni si Jesaya borhat dung masa pembuanganon jala di palua dewata nasida ima mulak nasida tu Jerusalem. Nah di hari Minggu nunggata bigi ra nasida bersyukur jala marpesta Paskah nasida ala nunga boy jongjong bagah joro ni dewata. Sama songo kita akan apresiai pargarejai memikirkan pajongjong gedung manang bagah joro ni dewata. Alai nuaing dung jongjong joro ni dewata didok dison perlu kita renungkan dan pikirkan kebutuhan mendasar di bagasan ngolutta ima partodion. Terhubung dohita mangolu do todita mangolu do nang pakilalata pajupang da jala mangalului
Jala parsaorata doho dewata songon nahudokon nakin. Olodo disonda gikta, olodo maredde hita, martangia kita, alai dang mangolu rohatta. Tu partodiota manang tuhata ni dewata. Sai hira nabui hita diulus sona logo meoleol dangadong hahotata jaladangadong gogotta jaladang tugu hita. Saborat-borat ni persoalan manang dison didok saborat-borat ni parukilon didok jupang hita hanguluani molo tatangihon dewata molo talului dewata. Ahado lapatanda kenapa kita mencari Tuhan dan kita bertemukah kita dengan Tuhan? Apakah memang sungguh-sungguh mencari Tuhan atau memang mencari untuk hanya memenuhkan yang kita ingini sesuai dengan kebutuhan jasmani kita saja? Alana mulo martangia kita natalului holan pasu-pasu matuhan. Songonau mulo martangiang pasu-pasu matuhan. Narikot tu singulu siganu pari. Iro na jod terutama. Alai di partodioni Tuhan tugu rohaku pikiraku manadaho mungkin maul dopei jupang sian hatata manang pangiduata. Alai nuaing dang iye lai kebutuhan mendasarta yang pertama dan terutama bohado pajupang dohita makilala dohita jala tutudo talului Tuhani marhite parsaurata marhite hatana marhite talului do na terbaik di ngoluta alana bohape songo jolma hita talului do na terbaik tu ngoluta. Dia mana terbaik. Menaing mangatusi hita bahwa na terbaik di bagasan ngoluta ima mana kasih taringot tu kebutuhan mendasar ni spiritual ta manang partodiota. Akau dengi mangihut doi otomatis jala persia do hita disi ima di Matius 3 Matius 6 ayat 33 do tahe didok disi jumolo lului hamu harajaun di dewata dungi tabahonon nama aka odeng langsung doi mangihut songon naworengin isi hita sai ibadah dengan pujian malam pujian kepada Tuhan merayakan Paskah begitu berhikmat begitu kita kenyang dengan sukacita dan firman Tuhan dan liturgi-liturgi yang indah dengan sendirinya kita dikenyangkan setelah selesai semua itu dengan mangihut aka odeng jala mulak kita dengan bersukacita. Amanginang songoni dongolu taon molo borhati ta siajabu jumolo martangiang molo naing modo pehita jumolo martangiang jolo ta jaha hata ni dewata jolo ta pasaha ngoluta tu dewata ido na lului ngolu ni todim ninna asa mangolu ho bolo didok si Paulus sia-sialah segala yang kita miliki kalau kita sia-sia do holan mangomo na di hasianganon anggo so mangolu do todim ninna sia-sia itu kalau tidak ada komunikasi kita dengan Tuhan semua itu sia-sia. Jadi intinya hata di debata sonari ima mengalului kebutuhan mendasar ta apakah kita sudah kokoh sudah teguh dan memang ahado naung talului Tuhan ido manang dang jala ido nanaing dohonon natu hita marsi hohot jala tugu jala tangihom maninna lului ma asa mangolu todim jala molo dang talului badang mangolu hita anggo lalap do hita anggo lalap do hita di memenuhkan nakin kepuasan-kepuasan hasrat kita dang mangolu todita alai ikon mangolu todita ikut di bagasan na mangalului Tuhani takas di bagasan ngoluta. Ima hatan itu hatta hangulu honotta dohot marhiteon dohot begiot taropian don dung salpu ibadatta ima nanaing festival marhitei unang termulak kita jala tabigi puji-pujian tutu hatta mabain lasen niro hatta amin martangi yang mahita mau lihat Tuhan
dihatam na mamakulingi hami. Godang do na hululi hami di ngulu namion, kebutuhan na narumikot na sesuai tu pikiran nami. Jod do hami dang mangatusi kebutuhan mendasar di bagasan ngulu nami. Alain waing dipakulingi hatami Tuhan, di jauho do hami, asa hulului hami, jalahu hanguluho kami. Kebutuhan mendasar ima partodion, asa mangulu tod dinami, tuna dumenggan, tuhangulu asa liling dililing na, papatarhon ngulu nami, mabain na terbaik, makanguluhon na terbaik, jalan na dumenggan, marsigatung maporus tuho, jala takas manadaho, jala makanguluhon hatami, marparange di ulaun nadenggan, dohot dia kapikiran, dohot di parnguluon nadenggan. Tuhan asima roham, jojot dohami di bagasan, haoton, jala bubus, ala niakka sitaonon, doh ala niakka namabain luja, jala gudang niakka parukilon. Tuhan ditadahodo hami ganuk marsada-sada. Togu mahami Tuhan. Asa takasami mangalului. Mangiahi. Ngolu napanguluhon toddi. Dohot napanguluho kami. Tuhan nguluan saliling ni liling na. Tuhan asima roham. Sai pargugui mahami. Marsihohot. Jala mardalan. Jala toktong hami mangiahi. Ngolu di partodion jumolo di bagasan ngolu nami. Tuhan, nanggolu nami si ganupari, toktong dohami marlojong, manarihon kebutuhan ni jasmani nami. Tuhan, godang do nahu pikir hami, pola mabain godang haporsuhon, ala nasosikop ngolu ni pardagingoni, alain waing, na manguduk doi sasudena, molo takas huau kami, mangulu tod dinami, di bagasan ho Tuhan, di bagasan katam, jala di bagasan haporsiao doho pakirimon, na tugu. Tuhan, asima roham, urupi mahami, mangyahi, mardalan, diakka ngolu silehonomi. Mauliate Tuhan, di minggu nami sadarion, di pasada holong mi doho dame mi hami, marparsauran, di bagasak katam. Marsio mahatami, buanon nami tu ulaon nami, tu keluarga di diri nami. Di namangula ulaon, akka ruas ni huriami, dohot ditongani keluarga marsonak-sonang, dohot niakana marsiajar taringot tungolu, nang akayanakon na nilehomi, siya namekmet sahatu na magudang. Tuhan, asima roham di nasida, pargugui nasida, mangalului ngolu ni toddi, asa mangihut nang ngolu si ganupari, napahoton rohana sida, hanguluan nahoti di bagasako Tuhan. Gudang perjuangan nasida, di parsikolanna, di parkarejuanna, dohot di masa depanna. Tuhan, hodo mual ni saluhut nai, na mangalehon saluhut di ngolu nasida. Sikok mai Tuhan, molo tuho nasida marsigatung, marhaporusan, jala tuho nasida majalo saluhut narikoti. Tuhan, disude rancangan ni huriam, dohot disude program ni huriam, dang tarpatu pahami mangasahun gogonami. Alai dilehokodo rohanara, dilehokodo haipason, dohot lasni roha marulupulup, tarpatu pa ruas ni huriami, dohot huriami, program, jalan nungga terlaksana, malam pujian marhite nahin ujutan ni lansia marhite malam pujian pasca. Jala sadarion pasca raya ni huriam HKBP marne yang nilaka nian sude ruas ni huriami tu parayani doh sude panitia marhagugon patu pahoni naniuluhon ni pimpinan di huriam eporus HKBP. Tuhan asiroham pargugui naposomi, pargugui ulaon doh ruas ni huriam, pargugui hami saluhutna. Nang ruas ni huriam na marsakap laho majalo pamasumasuon, yanakon ni keluarga ni huriam, sai ramoti manasida pargugui manasida, patuluson pamasumasuon asa dijalo, pasu-pasu parvagason, dianakon ni huriami. Tuhan, saya lehon arinatiur, gogo haipason, dohot
hagugon nasian ho asabui mardalan denggan. Tuhan asiroham ramoti huriam di bagasak kasadaon dame margogo patupa ulaon doho partupa pelayanan marhite sude gulmi ningulunami jala se samadusa nami satau hami Tuhan majalo asiasim di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapapungu pelean maredde mahita.
martangnya koma peleata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa nama ulitus. Hupasahat tami ma sian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Sajalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami peleanon. Pati bulon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanai marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girigir. Hami madok mo liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Sai pinorbadi ama guarmu. Sai roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham. Di Banua Tongaon. Songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion. Hangoluas siapari. Sesama dosa nami. Songon panesanami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama buhina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debatama buhina tuhita, jala dipasorhon ma damena tu toditabe. Unang majo meret kita siaku dulata amanginang. Rikot biaya di ima nanang berhak nasidak kor festival. Tu HKBP Simpang Limun. Mohon doa dan dukungannya. Tabereng ma jo kor nasidak.